Oke, molate. Molo sian hami hula-hula muna munte amang baru nungara dewe hami. Molate. Gabe jala horas matutu boadiamu tulang nami sida butar. Maulate madihamu amang baru nami rajai margana pitupulu. Bolo songo siak kami tulang muna raja sida butar. Nung amang arade behami amang baru. Sidok putih mahami. Gabe jala horas matutu tulang boadiamu bonani tulang nami huta gaol dot marga bajaitan. Gabe jala horas ma. Gabi jala horas ma. Gabe jala horas tulang lorobot sioping lubat toruan. Nungawara dewe ami amang. Gabe jala horas hula-hula namaramarangi rajai manurung rajai opusunggu. Gabe jala horas ma ate raja nami dihamu permusik nami. Gabe ala naing rok masuk nama di hula-hula nami saluhutna alani baik kamu mah godang panomonomoni. Songon buah-buah di iboto nami Maria Tuta ala dong dompet di son ala pamunaon adong hepeng di bagasan namargoar Dina Kaus Sinaga